arkaho hagati ya manager w'itaka umukazi we hamwe na mhara wa mukama w'itaka. Nikigambwa ku manager w'itakeri yaba irashwira mhara wa mukama w'itaka na bwanyima batana icyagemeserezo mwishiki okushoborishe okubinga abahinzi ababona abaye bari ahitaka. Abahinzi aba bagabaho n'umushaki wetu bashobora kubayerundine musente eziri kwingana miliyoni 28 ezesente za Uganda okupanyisa itaka eri kwingana ekazi 200 okwinga hebihingwa byabo kuko bose bakora muri season n'ezindi. Kwinjira season 3 eyakana kuna bire nshashwire kanshashwire miliyoni 1.8 nshashwire hikamwenda yikemwe kanshashwire 2.2 tuziye tujire kuhinga tumazire kuteka mu tractor tuziye kubyara mbibo muzeyi rimba yija yastanga ngo tutakahinga twambuza habireho kiyanga kutushoborera kulaba ne batuyimiriza okulima ate turaba abalala balima emere ne bajijamo ne barabirira amaka gaabwe abana baabwe ne basoma ate ngaffe abasookayo n'okumala ibanga nga tulima tuliawo tutudde. Aba bashobora no kutyo bwirobu tubakagarirwe sente zabo no barabe babinjira mu itakeri ngo kandi bagereze gukorekera kubasika cyona okuterera government omuranga okutaho mu nshonga zabo ko katine makuru marunje agabarebere. Abantu bagira ngo berarikirire munonga abo kugira ngo sente zibabe bakoze ise okupanyisa itakeri bakazehora omyanye tari yemwe nemwe ikiberarikiriza abo kubesha hayona babasa kuhendera bagombe home. Mama sa obedi ngampanyisha kwererema erwano berwa ngwibiri abirnamo umarikana sano sangalerema namwera ayibabera muhamba habwerera sente mutwese omuloni balo muhamba habweloni. Ibyo bikiri aho Ebed abamanya wapangisa abahinzi abitakeri yashobora ngo akabahereza imyaka iri kurenga muri 5 nakwatanisa n'abahinzi aba batine nshonga yona zikwiga nka 15 tukatine ba clients bitabutabitwa nabo kumara imyaka mukaga bari kutesente zabo zo kuhinga mu itakomwe pa season bari kuzindeta nko muntu ndukuzirisivinga kagankaza muzeyi kutwabe twatagana kutwabe tuzihereza nezimwe kansteka banka zimwazi zazakira omungalo zimwe tuzikosemera umuyite twabe tuzikozesa hayitaka ngamufamuna nabo cyumushona. Umushaki wetu yageza aho kugambana mukamita keri James Irimba konkogu yamutabukira butabukira konketo kubasta kungambira ya ufere bwawe wanje onya ufere bwawe tambatiwe nombuza ngana kachi Zefa Mubingwa uyu muhezi wa RDC aba district ya Kasese urukora umuyishazari ya Busongora yashobora kuyakozera report akajyohereza mu makagumo bembezi wihanga ahanshongezi abo kubabo yabakizere. I have made my report to State House over the matter. And I'm now waiting for the State House to take action.